Кӑҫалхи ҫыравӑн тӗп уйрӑмлӑхӗ – ӗҫре цифра технологийӗсемпе анлӑ усӑ курни. Ҫӗршывра пурӑнакансем ыйтӑма вара виҫӗ мелпе хутшӑнма пултарнӑ. Вӗсенчен пӗри – патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсен пӗрлехи порталне кӗрсе хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енре пурӑнакансем цифра технологийӗсемпе туслӑ пурӑннине ҫӗршыв шайӗнче асӑрханӑ ҫырава ирттерекенсем. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче Чӑваш Ен иккӗмӗш вырӑнта, ҫӗршывра 11-мӗш ҫак кӑтартупа. Киле килсе каланӑ тумалла тесе турӑмӑр. Киле килни интернет интернетпа тоже участвовать тунӑ. Киле килнӗ чухне удобно пулчӗ мана. Госуслугипе проходит турӑмӑр и киле те килсе тӗрӗслерӗҫ кайран. Вот. Мӗншӗн хутшӑнтӑр? Мӗншӗн хутшӑнатӑп? Пӗлме, чтобы мӗн чуль халӑх юлнӑ Чӑваш ҫӗршывӗнче. Ӑна пӗлеҫҫӗ вӗт. Ачасем мӗн чухлӗ ҫуралнӑ. Ахальтен нумайҫҫӗ ӗнтӗ вӑл перепиҫе. Улучши лайӑх та туса парас тесе шутлаҫҫӗ пуль тетӗп. Тата пир национальность та пӗтсе пырать чӑваш национальности тесе калаҫаҫҫӗ, может, ҫавӑнпа та ҫыхӑннӑ пулӗ. Ну, лайӑхрах ӗмӗтленсе пыратпӑр, лайӑххишӗн тӑваҫҫӗ пуль тесе ӗмӗтленетпӗр. Ҫавӑнпа хутшӑнатпӑр. Например, миҫе квадратный метр, ӑшӑ пури ҫук-и, шыв кӗртни ҫук-и, туалет, канализаци, все прочее. Вот самое главное, мӗнле условие ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Я ҫав ман шутпа ҫав главный. А ялта тӗрӗссипе каласан халь япӑх мар пурӑнаҫҫӗ ӗҫлекенсем. Ӗне тытаҫҫӗ, ӑшӑ шыв кӗртнӗ, шыв кӗртнӗ, ӑшши пур. Ту-ту-ту не сглазил. Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле, Елчӗк, Шӑмӑршӑ районӗсенче пурӑнакансем ҫырава хастар хутшӑннине палӑртнӑ. Ҫынсем анкета ыйтӑвӗсене хуравланӑ пулин те ӑна малалла статистика службин тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тишкереҫҫӗ. 2022 ҫул вӗҫӗнче ҫырав пӗтӗмлетӗвӗсем паллӑ пулӗҫ. Ҫырав ирттерме Чӑваш Енре 3 пине яхӑн ҫын пулӑшнӑ. 400 ытла контролер, 2 пин ҫурӑ ытла ҫыравҫӑ, 300-е яхӑн волонтер. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шеверова, Юрий Марков, Николай Скворцов.